aux arbres. Arbres sur la colline où reposent nos morts, dont l'histoire n'est plus, pour ma race oublieuse, que fable. Et toi, vent né des ondes soleilleuses, qui reniment leur sein d'ombre humide et le mort. Ce soir, je vous contemple et mon cœur vous écoute. Votre rumeur me dit l'âme de mes aïeux, tandis que l'horizon tragique et radieux annonce d'un beau jour la gloire et la déroute. Insidieuse nuit qui vient anéantir le navire paisible et bleu de vos ramures, riche d'un chargement de quelle pulpe mûre et de quel beau palmier qui pourrait reverdir. Ainsi que le silence, esclave des ténèbres, qui prêtera son aide à son œuvre pervers. Hein, tout m'incitera qu'à vos mystères verts, j'offre des chants ardents et tristes et funèbres. Car déjà, vous attend le cognis ou le feu, vous qui n'avez jamais connu la grise automne et qui saignez encore d'admirables couronnes, le front des monts royaux, frères de l'azur bleu. Vie à vie. Arbre qui prend racine au pire des tombeaux, et dont la sève vive est peut-être le sang de ceux qui furent les flambeaux de mon émirne et de son esprit finissant. Tu dresses dans l'azur ton palais ténébreux, qui ne fait retentir dans le front du matin que les appels silencieux de nos morts contre les astuces du destin. Et tu nous dis, bel arbre isolé, de rester nous-mêmes et d'avoir ta suprême fierté, d'épouser nos seuls paysages. Ah, qu'à te voir, ficus au feuillage léger, bien connaissant parmi des rythmes étrangers, mon chant s'inspire de nos sages. Zane, ce n'est pas où je vins de nos vieux amoureux qui s'écrivaient jadis sur tes feuilles naissantes, se rendant le soir en ton sein ténébreux, saccageant les rosiers sauvages de nos centres, ni même à la saveur de tes fruits succulents où jouaient les soleils de notre terre chaude, que ton nom inconnu se doit d'être en méchant et d'y répandre tes purs frissons d'émeraude. Mais, exilé des lieux d'où nous sommes natifs, tu n'as plus dans nos champs que des jets maladifs, qu'une terre inclémente et stérile arrase. Comme le mien, ton front n'offre plus au matin que les dernières fleurs d'un arbre qui s'éteint, et ta défaite est sœur de celle de ma race. Zine. Fiançons aujourd'hui nos graves destinées, et quand l'azur nos champs est une voie égale, nos âmes sont pareillement infortunées, car nous avons perdu notre force ancestrale. La terre qui nourrit tes vivaces racines, les ramiers dont l'amour élit ta touffe sombre, ni l'herbu ne sont pas ceux de tes origines, et ta présence ici n'est que celle d'une ombre. Quant à moi, fils des rois d'une époque abolie, reposant au rebord d'un tombeau qu'on oublie, je chante d'une voix qui n'est pas de mes morts. Mais nous savons, palmier, vivant notre nouvelle vie,
avoir le front sain de nos fleurs les plus belles, et nous jouer ainsi des rigueurs de nos sorts. Bougainvillea, je te vois au tourment de l'azur bleu livré, liane arborescente, ardente bougainville, qui couronne le cœur et le front de la ville, de ta flore empourprée. Tu résistes au temps, l'ardeur de la froidure, ni celle des soleils ne tarit ton essence, et les ans successifs rencontrent ta puissance, où la sève perdure. Puis ta splendeur sombre, apparemment éteinte, quand de l'automne austral tu subis les atteintes, avivées dans mon cœur, piété qu'on doit aux morts que l'on oublie, et mon ferme désir de vivre en le génie de l'émirne qui meurt. Manguier, à qui goûte ta pulpe ou le soleil austral, suscitant de la sève une douce saveur, s'est tant de fois penché dans toute sa splendeur, au gardien du village ancestral. Ô, passant éphémère, en chantant sa langueur, loin des bruits d'y arrive, au pied du mont royal, qui va pénétrant le palais végétal, couvre au soir majestueux ton cœur. Dis, ô, dis, beau manguier, quand tes rameaux puissants et les d'autres attraits que tes fruits mûrissants, ou que l'ombre vibre la lumière. Entre-ouvre-les parmi les pâleurs de l'azur, et que se montre aux yeux le mausolée obscur, sous lequel dort la race première. Orangé, incessant renouveau d'un arbre qui vieillit, fruit gonflé du soleil des zones les plus calmes, aux sources aériennes, aux sources au cœur des palmes, et dont le jet sucré pour notre soif jaillit. Disputerais-je autant l'abeille sauvage, qui prépare son miel en ta maturité, qu'à l'oiseau dont le chant nous annonce l'été, la clarté, le parfum, le goût de ton breuvage. Au moins, lorsque ton ombre accueillera le soir, je viendrai savourant les églogues m'asseoir devant les paysages augustes et magnifiques, et vivre sous ton vocable jusqu'à la nuit, fiançant, orangé nuptial, mon ennui, tristesse d'un ciel profond et pacifique. Lila, ce n'est pas seulement l'annonce printanière, en cette terre où l'arbre a toujours sa verdure, et dédié à l'amour fleuri de la lumière, sa cime qui résiste à la grande froidure. Ni l'union au bleu rose des crépuscules, du mauve parfumé qui jaillit de ta sève, que m'apporte, ce soir, tes primes panicules,
au lilas où la nuit fait retentir son rêve. Plus encore, la saison ranime en ma mémoire les plaisirs que j'avais sous ta frondaison noire à deviser avec mes amis en allée. Et suscité, hélas, par ta seule venue, ma jeunesse surgit, découronnée et nue. De ton ombre j'entends qu'elle appelle désolée. Grenadier, fleur romoresque égarianteur imérinienne qui te plaisait jadis à parer des sultanes, ivre d'amour et de lune au pied des platanes, je dirai ta tristesse au seuil des mers indiennes. À la feinte de marbre et d'or d'une mosquée, aux briques roses de minarets en ruine, je vois, parmi la nuit et ses froides bruines, s'enlacer mourir la jeunesse étriquée. Des branches qui posent une jeunesse vide, de mains grains rubaissant au cœur d'un ciel livide, qui n'annonce pour toi nulle faveur d'avril. Vaine offrande en l'honneur d'une origine obscure, seule ta sève de natrice est encore pure, le sol et le soleil attestant qu'elle exile. Philao, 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 frère de ma tristesse, qui nous vient d'un pays lointain et maritime, le sol imérinien a-t-il pour ta sveltesse l'élément favorable à sa nature intime? Tu sembles regretter les danses sur la plage, les filles de la mer, de la brise et du sol, et tu reviens en songe un matin sans orage, glorieux et fier de ta sève intarissable. Maintenant que l'exil fait craquer ton écorce, l'élan de tes rejets défaillants et sans force, n'est dédié aux oiseaux qu'un reposoir sans ombre. Tel mon chant qui serait une œuvre folle et vaine, si, né selon un rythme étranger et son ombre, il ne vivait du sang qui coule dans mes veines. Laurier, laurier, usurpateur du trône séculaire, où verdissaient jadis les arbres des tropiques, qui plantent partout tes tirses magnifiques, don de sang proposé au cœur crépusculaire. Est-ce pour mieux marquer la chute de ma race, pour symboliser l'empreinte occidentale, qui souille l'entité de son âme ancestrale, que tes ardents flambeaux veillent sur nos terrasses? Essence d'autres sylves aux fleurs couleur de lèvres, emblème de triomphe, objet de maintes fièvres, laurier, ce n'est pas toi qui vas ceindre mon front. Je préfère cet arbre aux vivaces racines, gardien de nos vallons, orgueil de nos collines, au pied duquel mes sœurs venaient danser en rond.
à Montana. À Montana, la nuit trouble à peine ton cœur, de palme quand la lune, illuminant ton front, de sa lumière bleue, apaise ta langueur et te fait oublier les jours noirs qui viendront. Ni l'aile furieuse et puissante du vent, ni le feu destructeur ne courbe ta fierté. Ton essor végétal va toujours s'élevant, indifférent au coup de la fatalité. Et ton sang continue, incessant renouveau, à nourrir de ton ombre ardente le tombeau. Désolé d'être seul parmi le paysage. À Montana, les jours où nous ne serons plus, que les mains n'épargnent des âges révolus, qu'est-ce ton souvenir couronner mon visage.